kasing Merkoles, kalimanang Domingo, ning karaniwan a panahon. Iyabe tala po sa kay kaya katamong intensyones. Para king kapasalamatan, Veronica Soriano and family, Emmy Narciso and family, para king kapasalamatan, king Aldoning Kebaitan, Primo Valerio, Flor Matias, Bernie Henson, Reverend Father Harvey C. Mateo, Joaquim Manarang, Vice Mayor Romy Valencia, para king personal akayaduanan, Nestor and Linda Ventanilla and Family, Nestor and Linda Ventanilla and Family, Bernie and Baby Hanson and family, Bobby Zorai Camello and family, Phil and Janet Castro and family. Para King malaguang kapaldanan, Claire Janelle Purisima, Leonardo Punsalan, Dado Lagman, Dr. Mike and Angie, mangulabnan. Dexter Garcia, Amado P. Cruz, Ariel Atienza, Francia Damiana Bansil, Noel Torno, Ernesto Godoy Silva, Ronaldo Viray, Ninya Simon, Tabamo, Romnick Nidar. Orlando Dunca, Weng Binuya, Rodel Nards and Sam Reyes, Tina Baul, Mayralin Sunglaw, Conching Galang Malonso, at Ernesto Dizon, at dinganggang kakaluguran at kamaganak amasakit. Para king alang hanggang Ding kapatad tamo, Mayangu Nabie, Melinda David, Jose Pasamonte, Hector David, Virgilio Narciso, Ricardo N. Nicolasa Inocencio, Marilu Valerio Soriano, Martin Angeles, Democrito Aison, Ricardo Lino, Teresita Pineda, Paulo Pocholo Henson, Rogelio Jun Villanueva, Melinda David and Hector David, Marites Suarez Tombocon, Estela Iglesias, Remedios Lino, Ana Marie G. Paraan, Maria Teresa Morales at ding sablang kaladwa King Purgatorio. sa lakad tampo ti kantaing dalit a pamuklat. religyon ng igpampo ng anak, panimba ng Espiritu. Amen. Ing ginoo atili, kaya kayo ngan. At kaya ka, Antimurin. Mayap asisilim po. Mayap asisilim po, among. King pong misa tamo, yabe tayo po yung kapiesta ng Santa Escolastica. Pangadita langan po, rengang Madre Karang Benedictin, karengang Megaral, um, King Lalam, ning Gracia, ding Eskwela, Deng benediktin La Luna, Karenke. Making Maestra, Talatrut, Magobra, Keng Santa eskolastika. Kapatad karing panahon, may kasala tamo at kulang. Pagkatiwala na ng Diyos, kaya katamo. Hanggang kaya lelangan. Karing panahon, may taman sinaw, may kasira tapa. Hingrasya ng lelangan. mangyatang ang kapatawaran kay Diyos, hingga at pamagkulang. Po. Magkumpisal ko king Diyos ang mayupayang tutu at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, king isip, amanu, at dapat, at mayayaliwang kakulangan. Uli nito ipaniga po ko kang Santa Maria ang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo po King Diyos ginuta mo. King Diyos ang may payang totoo, pakaluluwa na katamot, king pangapataw, daring kasalanan tamo. Dala ng tangan sana, kimbie, alanganga. Amen. Gino, pakalulu. Gino, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Gino, pakalulu. Gino, pakalulu. Manalangin tamo po. Ganakantala po rin kaya katang panalangin, ding kaya katang intensyon. o ikpaming mayupaya kapang gaganakan mi ing kapiasa ng Santa Escolastica Adwan mi ing ausan mo kami kambening lugod at akamtan mi sana ing ganap na tula kapamalatan ng kaya kang alimbawa iti aduan mi kapamalatan ng ginuming Yesu Cristo ng anak mo ang mabibiyan magari kambe mo ning badal espiritu meto mo kim panga Dios, manggaman kingalanganga Amen. Ing liturhiya ning amano, pa masangibot kin libro ning Henesis. Kanitang lelangan na ginung Diyos, inyato ating banwa. Alang nano pa man tanaman kin at ala dikut at tutubo kin marangle. Uling eya pa pepauran in ginung Diyos kin yato, at ala taong manasik kin gabon. Dapat, atin namang sibol, amanibat king gabon at para para na ing gabon inubog nening Dios ing tao ibat king alikabok at pengis na waneng arong king pangis na waneng bie at mikabeya ing tao kanita mibili ang metong amulahan ing ginung Dios karin King Eden, King Aslagan. At binili niya ka rin in taong inubog na. Pepatubwanan nala ng ginu ing gabon, ding miyayaliwang tanaman, at makayamang lalawan, at manyaman kakanan kambena ning tanaman, ning bie a atyulibutad na ning mulahan. Ating at tanaman ning belwan tungkol king mayap at marawak. Binili niya ka rin ng ginong Diyos, ing tao. At pepatok na nga ne, king mula na Eden, ban gambulan ne at lingapan. Nga nang minutos ning ginong Diyos, king tao. Manayari kang mangan, king isa pa man, king karenta naman, king mulahan. Subali mo, ing tanaman na ning Belwan tungkol king Mayap at Marawak. E kamamangan king bunga na ning tanaman nito, ito. Mate ka kabod, king bunga na. Ingamano ning ginu. Salamat king Dios. Ing pakibata mo po. Purian may ing ginu o kaladwa ko. Purian may ing o kaladwa ko. Puryan may in ginu, o kaladwa O gino, kanakong Diyos, ing degulan mo, emunano. Makaimalan ka, king dangalan, at kamalan. Makabalabal ka, king sala. Puryan me in ginu, o kaladwa ko. Detingan, ika ing karelang asahan, king aldo pamangan A karelang kailangan. Itangan pagkalub mo, titipunan da. Potan gamat mo, bubuklat mo ela mas, elam misingap, king kabsira. kapsira. may ing ginu o kaladwa ko. Nung patluran mo, ing karelang pangisnawa, mga matela, magbalik la king alikabok ay da. Potang tutubod me, ing kerang espiritu, malalang malalang lang la at babayo me ing lupa na ninyato. Purian me ing ginu o oh kaladwa ko. Talakad tapong ngayon para ngalan ing mayap abalita. Ituro mo ka ko ringkehang dalan, O Diyos ko, at tayran mo ko hingkehang katutuan. aking ginoo manatili ya kaya kayungan, at kaya ka ante mo pamamasa aking may pabalita at pangkang San Marcos ligaya kaya ka o gino king panaw na ito inaus na lang Jesus ding dakala tao at nga nakarela ikongan makaramdam ko kanako at tingiran nyo aliwaing lulub king asbok na tao yang makarnat kaya na nailulwal king asbok na Inya likwa na ing kekaldan, melaw siya king balen at kitnande ring alagad tungkol king talimhaga. Pekid na Yesus karela, eh yun naman wari ang tinjan. Eh yun wari balu ing aliwa, king aliwa, ing lulup king tao, ing makarinat kaya. Iti, eh taglaus king puso na, nun eh, king kayang atyan at kaybat lumol na, mo naman. Anya, nga na pang tinuglong. Ing lulwal king asbuk na nin tao, yang makarinat kaya. Huling ka rin manibatan kayang puso na ing magmula, ing marnat ay kaisipan. Ing mitutulak kaya dapat marok kabage. Pamanako, pamakamate, pamipangatawan, kasakiman, kasakiman, pamanyapat karing bage e matulid. Ing pamamaray italang kapat. kasakiman at kapanyapatan king bage e matulid. Ing pamamaray, it, ing alang kanayunan, ing diriya, ing pamanyirang puri, ing ketasan, ing kamulangan, iting sablang karokan, manibatan king puso ning tao, at yan ing makarnat kaya. Kapatadig may pabalita ni kaya Kapuriyan kaligtasan. Kapurian Keka O Kristo. Kilagyo ni Gipam, Panganak, Panimbanan ng Espiritu. Amen. Maya pa, sisilim po kaya kayo nga. Maya pa, sisilim po, ano. Stewardship. Itangan po, may gintamong pekatiwala ng Diyos. Muna, kaya kayang lelangan, yung mumunang pamamasa, kadwa, yung pekatiwala niya ng kaya katamon ng Diyos, yung pantayanan. Stewardship of God's creation and stewardship of our faith. Muna pong bagi, king mumunang pamamasa, it is the second story of creation. Baluyo pong adwala rin kwento na ning pamaglalang. The first story of creation is in Genesis chapter 1, 1 to 31. And the second story of Genesis creation is chapter 2. At uh, atin lang maragula pa, may keng mga regula pamilyada yapin yung mumuna lelangan ng anpa mumuna hanggang ka na mayal do lelangan ng tao kabat migpainawa yung Diyos king kadua baliktad mimuna yung lelangan ng tao kabat lelangan ng maragula bage para kin tao at ginawa yung kayabe na ning lalaki yapin yung babae at ikarelang pamanintindi king pangataw, e eh pareho. In the first story of creation, it is said in Genesis chapter chapter 1.28, God said, have dominion of all creation. You dominate. You will be Lord. You will give name to all of this. You are in charge. O ito po yung mumunang perspective of God's relationship with creation and human uh, role to be to have dominion ikay bala you are authority over creation but the second story of creation is lighter in chapter 2 verse 15 as if god is telling adam and eve you take care of creation luguran nyo lingunan nyo E epo pareho ito to have dominion is to exploit, to use, to utilize, to maximize. Nengkai ang ganyan ni makanyan mo naman yung panlalaweta mo with how we look at our creation uh, experience, how we take care of God's gift of nature. Maybe people in business, in corporation, they look at the mountains to exploit, we buy, we buy your mountains and we turn them in what we want to do at sacrifice God's creation in our midst. Nangyayari din yan sa atin, sa baryo natin. But we are not called to exploit on, but to take care. The human being as katiwala, not just katulong. One who works with God and how we take care of creation. Nung nasa St. Jude ako, mayroong malaking creek sa St. Jude. It cuts across Phase 1, Phase two, Phase 3, and then it goes out to Villa del Sol, a subdivision there. Dito rin sa Sapang Bato, the same story, there's a creek, Sapa, from the mountains going down. Maybe up to Porac. Kaya ang pakala natin lugar, Sapang Bato. Alam nyo ba, from St. Jude, San Fernando, hanggang dito sa parokya natin sa Sapang Bato, Holy Cross, I hear the same stories. May nagkwento dito sa Sapang Bato. Marami dun yung nagkwento sa St. Jude, San Fernando. Sabi ng mga matatanda, hindi masyadong matanda. Malakas pa sila. Sabi, Pader, nung panahon namin, bago pa lang yung subdivision dito, 1978, ang sapa dyan, naliligo kami. Merong isda, malinis. Ganyan din sa sapang bato. Naririnig ko sa mga tao dito, hindi pa matanda? Nung panahon ng aming ilog, sapa, pwede kang maligo, mayroon pang isda. Maraming bato. Pwede kang mag-picnic. Parehong-pareho sinasabi nila. But only during our lifetime. Sa panahon natin. Ngayon. During our lifetime. At our own call. At our own watch. Sa oras natin. Narinig ko rin. The same, the same, the same person. Pero ngayon, hindi ka na pwedeng pumunta sa sapa o sa creek. Napakarumi. Hindi ka na pwedeng maligo. Matatakot ka ma-infection. Wala nang wala nang buhay. Wala nang wala nang wala nang dumadaloy na malinis na tubig. Lalong-lalo na wala nang isda. Is this being stewards of God's creation? Ako, suggest ko sana tayong mga taga-simbahan, tayong mga taga-sapang bato barangay, mga kabataan, if there is one thing we should work together, regardless of our faith, iglesia ka, katoliko ka, born again ka, muslim ka, hindi ka naniniwala sa Diyos, sana tayo lahat, tayo po lahat, sama-sama nating alagaan ang ating sapak. Sabi ko nga, sapang bato. Nasaan yung bato? Nasaan yung sapa? Ganyan na lang. Kumisan, ang sapa mismo, tinitiri ka ng bahay. Nagkakaroon ng bahay mismo sa dinadaanan ng tubig. At pag lumaki ang tubig, kabungkasan ang nangyari ngayon sa Himalayas, gumawa sila ng dam. Ngayon pa lang, these few days, biglang umulan na wash out yung project nilang dam and more than 100 people workers and people there are now missing more than 100 all presumed dead i think by this time i wish we learn from our own ways of respecting nature we take care of nature so it also take good care of us and even the rest beyond us. Sana mapamana natin yung ilog natin at sapa. Sasabihin namin, O, oh, kayo naman, we took care of our nature. We took care of our environment. Hindi namin linagyan ng basura ang aming daan, ang ating ilog, ang ating sapa. Nirespeto natin ang daan ng tubig. Hindi sa atin yan. Sa atin lahat yan. Bigay ng Diyos sa atin yan. Huwag mong bakuran, hindi na masayo yan. Baka mangyari sa atin yung nangyayari sa ibang baryo. Darating yung panahon, pag kinuha nung mayyari ang kanyang lupa, mabibigla na lang tayo na wash out yung bahay natin. I mean, hindi po yung lupa na may titulo. Yung mayyari ng lupa, sinasabi ko, ang Diyos nagtiwala sa atin. Maybe you can multiply this in different ways in how we care For God's creation, from the first reading, God gave us creation to take care of it, not to exploit it, or not only to have dominion over it. Ikalawa po, sa ikalawang po sa ating gospel, we are also called to be stewards of our faith. Ang pananampalataya natin sana, hindi lang yung kuro-kuro, o sabi-sabi, o kesabiyan o akagisnan. Ano pong gusto ko sabihin? Iba po yung pananampalataya natin sa simbahan na turo sa atin ng mga apostoles, ang simbahan ng ating Biblia, the teachings of the church, and our tradition. What do we mean? Kasi ang pinsan, naririnig ko, naririnig ko lang po, mas nangunguna yung kasabihan, mas nangunguna yung sabi ng matatanda kaysa sa ating pananampalataya. Bigyan ko po ng kayo ng alimbawa, ne? Merong namatay. Kaya lang yung anak niya, hindi pa nabinyagan. So dapat, mabinyagan daw yung bata bago ba'y libing ang kanyang lolo, lola, kaya tatay. Okay naman po sa akin yun. Basta binyag, basta sakramento. Salamat sa Diyos sasama sana yung kanyang pinsan kasi hindi, nabinyag. Sabi daw nung matanda sa bahay, Ay, eh piso sabe sabi, bibinyag din yung mi pisan. Milukob la, eh mayap. That's not true. Kung nagsisimba ka, huwag ka maniwala doon. Kasi wala namang sakramentong ba, ba, malas. Wala namang sakramentong hindi mabuti. Tama ho ba yan? Ako, mas, mapre, mas magrasya, mas maganda, mas mabuti kung yung mga bata ay mabibinyagan na. May namatay, walang namatay, magkasabay, di magkasabay, basta as children are being baptized, it's always gracious and it's a blessing. Meron ding nagsasabi, Hey! Huwag kayong magpakasal, magkapatid, sa isang taon. Ang tawag dyan, Sukub. Sukub. Tama? Mayroon pa nga uh, horror movie dyan. Horror movie. Yung director ng writer noon, hindi naman sila theologians. They are not from faith. Kasabihan ng matanda, lilagyan pa ng maraming nakakatakot na kwento. Ako, naniniwala ako. Mas magrasya yung kakasal kayo kaysa nagsasama kayong hindi pa kayo kinasal. Mas malas yata yung magkasama na kayo, wala pang basbas ang Diyos. On the side, alam niyo po kung anong malas diyan? Siguro noon, unang panahon, ang pagkakasal ay magastos. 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 Maraming papakainin, maraming bisita. Kaya pag nagpakasal ka dalawang beses sa pamilya mo, malas sa pera. It's more of a financial consideration more than the sacrament as a source of a source of kamalasan or a curse. That's not true. We are responsible of our faith. At ang pananampalataya natin, nag-iisip, a faith that seeks reason, a faith that seeks understanding. Ang ating pananampalataya, nag-aaral, nag-iisip, kung anong tinuro ng Diyos sa atin at tinuro ng mga apostoles, ang ating mga ninuno sa pananampalataya, hindi kong sinabi ng matatanda lang sa baryo, sa lolo, lola. Mayroon ding nagsabi sa akin, Father, kamamatay po ng tatay ko. Kaya lang po, nakaschedule na yung kasal ko next week. Itutuloy ko ba yung kasal? Sabi ng lola ko, malas daw kasi nilibing parang ng tatay, next week kakasal na ako. Sabi ko, ikaw, sa palagay mo, mas gusto pa ng tatay mo kakasal ka na o Hindi. Hindi, actually po, excited yung tatay ko sa kasal ko. Kasama ko pang naglalakad sa mga papers ko sa kasal ko, tatay ko. Excited siya, kaya lang may cancer. He died last week. Pero next week na yung kasal ko. Ikaw, sabi ko, anong mas gusto ng tatay mo sa palagay mo? Siyempre, father, mas gusto ng tatay ko itutuloy yung kasal ko. Hindi lang kung ano yung sinabi ng tatay. Siguro mas magrasya kung kayong mag-asawa ay magsasama na may basbas -bas ang Diyos, may basbas -bas ang ating bansa, civil wedding, di ba? The civil marriage, the civil effect of our sacramental wedding. Kasi pag kinasal ka sa simbahan, you are both sacramentally wedded and on the side, we are also civilly wedded. Mas malas yata kung nakahanda nila na at hinto mo pa ang kasal mo. I mean, sinasabi ko lang po ito kamukha ng ating ebanghelyo. Sa ebanghelyo, sinasabi nila, marumi ang, ang palengke. You should purify yourselves before you take in something. And when you eat something that is not purified, you will be sinning. May ka. May mga iba sinasabi, huwag kang kumain ng ganito, Dugo huwag kang kumain ng ganito. Bawal sa Diyos. Pero sinasabi ni Jesus, nothing that comes from outside and goes to the mouth and goes to the latrine makes you unclean. But what makes you unclean? Hindi yung kinain mo. Siguro unhealthy yun. Pwede pa. Matas yung cholesterol. Pwede pa. O matas yung uric. O okay pa yun. Medically. Pero in terms of morality and spirituality, ang mas makasalanan, hindi po kung ano kinain mo. Maybe health-wise, that's another thing. Pero kung ano lumalabas sa puso mo, galing sa isip mo at sa puso, jealousy, paninira ng kapwa, kasalanan ng pagsasalita, kasalanan ng pag-iisip, unfaithfulness to your marriage, incapacity to forgive, and so on. Parang malinaw sa ating pananampalatayang kristyano, tandaan nyo po, ang ating pananampalataya, ang basihan natin, hindi lang yung Old Testament, pag nagpa-Bible study kayo, may Old Testament, but question, how did Jesus interpret the Old Testament thinking? Therefore, our point of preference is always Christian from the perspective of Christ, from the teachings of Christ. Kaya kumisan sinasabi, meron yata nang nagsabi noon. We are against death penalty. Tapos meron yata senador o kongres, hindi sa Bible. Ang Diyos pinatay niya yung mga makasalanan, sinunog niya yung mga makasalanan sa Sodom at Gomorrah. And yet Jesus in his lifetime, he never taught us to kill anybody. You'd rather sacrifice yourself to save another than do, to be the cause of pain and death of another person. Our Christian faith would never create violence because ultimately, our value is the life and dignity of persons. Ito po yung dalawang basihan ng ating reflections sa araw na to. Stewardship in creation in the first reading and stewardship of our faith na tayo ay pinagkatiwalaan sa nilalang ng Diyos at tayo rin ay pinagkakatiwalaan sa ating pananampalataya. Let us be responsible creators or God's co-creators and let us also be responsible stewards of our faith. True faith that comes from Jesus and from the teachings of our church. May God bless us all. In the name of the Father, the Son, and the Holy and the Holy Spirit. Amen. Kaluguran kong kapatad, may abe-abeta mong makatipon keti, banaranasan tang pasibayo, ing misteryo ni kaya katang Manalangin tamong lubos, mayupayang Diyos, banitugtog na kaya katang ing yung mabilog kayato, ang labis-labis ng grasya, at nga tapong makibat, o Ginu, linisan mo ring puso mi, at ding dapat mi. O Ginu, linisan mo ring puso mi, at ding dapat mi. Para ka rin sablang mitagulaling, King Biyera, King Diyos, ban king kapamilatan, ning kayang grasya, manatili lang tapat, king karelang pangako, manalangin ta, King Ginu. O Ginu, linisan mo ring puso mi, at ding dapat mi. Para king kapayapan, pilatan daring bansa, ban mapawi ing sablang kagulwan, at ding sablang balayan, mabiyasa lang sumuyong timawa king Diyos, at king metong at metong, manalangin ta king ginu. O ginu, linisan mo ding puso mi, at ding dapat mi. Para karing mga tuwang magdusa king pamagdili-dili, at sablang uring kapansanan, ban apakit tamo ing kekatang lugod kapamilatan ning pamaglingap karela, manalangin ta'king ginu. gino. O gino, linisan mo rin puso mi, ading dapat mi. Para kay katangang makatipon keti, mabiyata, mabiyasa ta sanang magtimpi king sarili, banding puso, tamo at labi, manatili lang malinis, Manalangin ta Ginoo. O Ginoo, linisan mo rin puso mi, ading dapat mi. Ngeni po mo ing sarili tang O Ginoo, dindam mo ing maniga mong balayan. Balikdan mo sa mit mitmong pakalulu at agad mong pakibatan ding kayang kayadwanan kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen ng liturhiya ng Eucharistia. kumakanta po. Manalangin kayo kapatid, bandi ating kaya katang daon, matanggap larapan ng Diyos, higpang may tuto. Tanggapan e sana ning gino iting daon, karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kaya lagyo, king kaya katamang ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O higpaming miglalang, akakit mi, king makapagmulala mong lugod, King Bienang Santa Eskolastikang Birhen, at King Pamigpatutunang Kang Kristo. Tanggapan mo sana reting kami ngayon, king kapuryan at ikatulam mo sana, hing kami pamagdaon. Iting mi, kapamalatan ng Kristong ginumi. Amen ing ginoo manatili uh, kayungan at keka, ka antimori yat nayo reng puso na no hingginu. pasalamatan tayo ing Dios a ginoo iti karapat dapat at matulit tunepin karapat dapat at matulit ding pasalamatan dakang parati no man ka rin oig pa Dios king lubus lubos may paya king aldo iti, parang alan miya ing kay kang santo at santa eskolastika, ami tagulaling king biena kang Kristo alang-alang king kaya ng banwa. E muna nun yung lugod na mo, king kalam, kabang ausan may pasibayo, ing ketawan, king mumuna ng kalinisan, at agkatan mo kami, takman, keti king yato, ing kalam, ning tutuking bie. ulinita nita, kang beding sablang koro, ring angel ka rin banwa, daralit mingge kang ligaya, lain makyabe, king alang nang dang may kapuriyan keka, at ngamingan kakanta tunay ka pinbanal loig pa, igang panibatan sa blang kabanalan, uliniti pagparampumi, pabanalan mo sa nanatingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malayang katawan at daya ning ginuming Yeso Kristo. Bayami daon ko sa ngalup pamaylasan at kamatayan, king waning tinapit pe pasalamat sa kaya ka, at binyene ka rin kayang disipulos nga na tanggapan niya iti ikongan at kananiya, itingka na akong katawan, Ami down para kay kayo ngan. Makanyan mo naman kay Bat ngapunan kingwaning Kalis. Pasibayan pe salamat kay ka. Binyaning Kalis ka rin kay disipulos nga na tanggapan niti ikongan minumko kaniti. Iting Kalis tingan akong daya ing daya ning bay talang hanggang tipa na bubu para kay kayo at para kay sa tao ban kanita mi patawaran la ring kasalanan dapta nite bilang kapigaganakan kanak Ipasyag tayo ang misteryo ni Kasal Kasalpantayanan. Inyang gaganakan mi oik ka pamanyubli ng mebya ng anak mo. Daraon me keka tinape ni mbiat kalis ng kaligtasan. Lain mi pasalamatan keka pepalyarian mo kaming matampang talaga darapan mo bansa mo yo keka. Mapakumbaba mi pagamua kini kami sanang mi sulusulo na daya ng Kristo. Tipuna na kami ating metong ning banal espiritu. Ganakan me pa sa Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganapi king lugod kaya ng Francisco, kay kami Santo Papa, Florentino, kay kami ng Arsabispo, ding sa blang pari, ding sa blang malugod na susuyo, magobra, sa South king kay kami kasal lalong lalo na kaya ni parokya King Banala Cruz. Ganakan mula ding kapatad ming Pepay naon at manena yung Subling mie, ding sa blang mayang Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king alang alanganga, Ban kaya ng Maria, Birhen Indonin Jos, Diyos, San Jose, kayang esposo, ding sablang apostol at santa, santa eskolastika, at inukiking malmong kaburian king kaya panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristo, kaya kanganap. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tutu ning banal espiritu, dapat dakat parangalan, manggaman king alanganga. Amen. Mausta king Joseph, pa king amanong tiro ng Hesus kaya ka Ikabos mo kami o sa blang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Banking kasawpani kaya kang pakalulu para kay kaya may kasalanan. Miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan. King panyatang ng Yeso Kristo, kaya kami talapangabos. Uling kaya ka kayarian at yung kayupayan at yung ligaya, mangkaman king alananga. O ginuming Yeso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, Ing kapayapan, lalakwan ko kayo. In kapayapan, babiya ko kayo. E mo sa babaligdan, di kaya kaming kasalanan. Nunelawan mo yung kasalpantayanan, ni e kaya ka Santa iglesia. At pamayapan mo yung pong ng pangking mo. Ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing lugod at kapayapan ng gino, yang manatili sana kaya kayo ngan. At kaya ka, Ante Morin. Pakita po, ka kami tong tamo, king lugod at kapayapan. Kapayapan po kayo Kapayapan po kayo Cordero ng Diyos, sa milalako aking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Cordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yatu, pakaluluan mo kami. Cordero ng Diyos, sa milalako aking kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kami ing kapayapan. Nyo in kordero ng Diyos, nyo Jesus Yesus, sa milalako, king kasalanan ng yato, nuwan laring rin may yaos, king apunan na ng kordero. Ginu ako matampang tanggap keka, dapat tigas may ngamano mo, kumayap na ako. dapat ning espiritual a pamakinabang. O Isus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan a sacramento. kaluguran daka, ka, may git king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapot, ing pauli na ening pinandit, era ka atanggap king sakramento. Umeka mo man kening puso ko. Pakaulanda daka, bala mo mawari at chupa ka rin. At pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko kaya ka. E mo sana ipahintulot kapilan man, ing mikawani ko kaya Amen. orasyo Imperata. O mapamakaluluang pong mapagmalasakit at ipami, lalapit kami kaya ka kaniting masipit na pamangilangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mo kami laban king coronavirus 19. A ah, magdalang dakal a kasakitan kaya kami at may kamate karing dakala tao. Aduan mi ngeni ni ing balikdan mo kami mitmong lugod. At di atyat meke kami ing mapamakalulo mong gamat. At takman, takot mi king sakit at kamatayan. Alilan mo sanang kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi. At pusulungan mo ing masabal mi me king metong at metong ipanalangin mi ning mamuntukan king kaming bansa king lokal at mo naman ban mamili at sadi lamo karetang bakunang tutong makapagligtas kaniting sakit at gaw one day ti eking makasalikot at bukod mong para king ka kapayapan daring may memalen bendisyon mo ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus ing pandemya ing bansami. Ipanalangin mila rin Doktor Narcis sa ponding lilingap karing misalunan. Ban makasuyo kaming karing masakit kambening beluan at masabal. Pakamalan ming kaulawsan ing kaisipan at katawunan. Pasiknangan mo ka sana ing pamagtagulaling mi ning sablaming pamagdingap karing masakit. E mula pa buren mi kaniting sakit. Ipanangin mi retang mi na. Kumayap la ng malagwa. Ingatan mo kami ikaming kaming lilingap karela. Pagkalaman mula sana ng alang pamaywanan detang menga mengayang ng abie pakamalan mo kay kami ing grasya ni kay kami kasakitan aring masakit na panahon at masakit ta panahon ban magobra kami miabe-abe king kakayap daring sabla ban makasaw kami karetang mangailangan at pakakalulo mananunasan ang paulinan ng ining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Mikabius kami, alang-alang king, alang-alang kasang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon taryenda kami, king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Lalam ning kayupayan mi, magsakdal kami at magkanlong. O kabalbanalan ay pa at ad indunin Diyos, E mo sana'y pasawuli ng aklis ning kekang king kaugalyan mi nunebagkus ikabus mo kami king sablang panganib o maligaya at kanwanan a birhen. Amen. Birhen de los remedios enduring kapaldanan panalangin mo kami San Jose panalangin San Rafael Arkanghel ipanalangin, ipanalangin mo kami San Roque Ipanalangin mo San kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Santa Escolastica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo po. Talakad tamo po. O malugod, ibayo mo iting Eucharistia, king kaya kaming tetagan at sikanan. Manatili kaya sanang malapit kaya ka, kalupad ang Santa Escolastica. Kapamilataning pamaglaganap mi, king kasakitan mi bilang metong adake ning kasakita ng Heso Kristo. Iti mi kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Bukas po, piyesta ning kikatamong indong Birhen Lourdes, February 11. Alas 8 po at intang misa King Deka puling in Deca, in kayang patron, Our Lady of Lords. At kayo napunita bandang alas 10 media ating binyag kating parokya para ka rin papabinyag from Deca. At alas 6 na kuning sisilim, kalupanan ni at ito mo na misa in honor of Our Lady of Lords. Bendisyonan na kayo po at hindi ka pamilya. Ing na tili, kayo ngan. At ka, At bendisyonan ako ng Diyos. Bendisyonan na rin kaya kayong pamilya. Kilagyo ng anak, panimban ng Espiritu. Amen. Kaya ka misa midaone. Umeta sanang maging tunay katiwala king kayang lelengan at king kaya katamong kasalpantayanan. Salamat, Salamat, King, king Diyos. Diyos.